Aallakaatitassiat sakkortusinnaammata meeqqanut inerteqqutaapput. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat ikiorserneqarnissartik aammalu inersimasuniit akisussaaffigineqarnissartik. Taakku pisinnaatitaaffiit ilanngutassiani itsillerlugit sammisarumaarpagut. Maanili studiami isersimaqatikkalu sammissavarput angerlarsimaffimmi ikioqatigiittarneq aammalu akisussaaffinnik meeqqanut ilinniartitsineq. Isersimaqatigaakkalu Miiti, Ikuala aammalu Akanukaaq. Tikilluangaaritsi. Qujan. Siullermik imaattoq Miiti eqqaariarutsigu ilaqutariit qassiuisi angerlarsimaffissi? Tallimaavugut. Uangalu pingasunik erneqarpugut. Suu. Illit? Qassinik ukioqarpit, imannak ilisaritilaarsinnaavit? Ikualamik ateqarpunga. 15-inik ukioqarpunga. Meeqqat atuarfianni atuartuuvunga. Ja, qatanngutigiinnillu angajullerpaajuvutit. Ja, qatanngutigiinnillu angajullerpaajuvunga. Ja. Illimmi? Akanukaamik ateqarpunga ima. 9-nik ukioqarpunga ima. AHL-imi atuartuuvunga. Ima, qatanngutigiinnut Karlersaarillugu. Aa, okay. Imaattoq, qujanarujussuarlu aamma pulaartuusinnaagassi, nuanneq. Taava, imaattoq, Akanukaaq illit ulluinnarni suut atuarfiup saniatigut sulerisarpit? Ima, soqaraangatta ilakka ilagilaariarlugu angerlartarpunga. Illimmi? Uanga atuarnerup kingorna arsarneq aalluppara, kisianni atuarnerup kingorna ima angerlarsimaffinni qiaseriartarpunga. Taava aamma qanoq timigissarneq aamma nuannarivara. Soqutigisara. Ja. Ja, ilissi, Miiti ilaqutariittut suna assigiissuseqarfiginerpaavisiuk? Timersuutinik arlaannik immaqaluunniit. Immaqa arsarneq. Arsarneruvoq. Ataatsimoorfigisorujussuarput. Nukappiaraatigut tamarmik arsartarput. GSS-imi. Akullerpiit 67-imi. Uanga aamma arsartarpunga arnani uteqqasaani. Seeqqorikkaangama. Aap. Massakkut pausilaaqqavunga. Imaattoq. Una arsaq soorlu. Ai, arsaanngikkaluarpoq taanna atortagarsi. Kisianni arsamik nassattaqalaarnikuuvunga. Arsarnerlu taanna ilissinni qanoq ulluinnarsinnut inittutigiva, arsartorujussuusarpisi? Aalluttorujussuuara uanga. Yes. Immaqa sapaatip akunnerani pingasoriarlunga arsartarpunga. Illimmi? Immaqa arsaattarfiliartarlungalu taavalu immaqa arsarnikkaallungalu. Taava træneriartarfitit aamma pingaartittorujussuuigit. Ja. Miiti illimmi taamatut nammineq arsarneq soqutigisaralugu aamma meeqqarpit ernippit taanna soqutigisorujussuuaa. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva meeqqarput aamma taanna aallutiinnarnissaa? Tassa soorunami namminneq soqutigisarisagaa pingaartipparput. Tassa uagut qassissanngilagut. Kisianni nalunngilara uanga meeraalluala nammineq arsarneq nuannarisorujussuugakku. Arsarnermi ikinngutitaarnerit, ataatsimoorneq, peqatigiinneq. Taanna nuannertartorujussuusoq. Taava aamma soorunami peqqinnissaq tungaatigut aallussinissaat ima pingaartittorujussuuarput. Taamatut angajoqqaajuvusi, meeraqarlusilu pingasut. Ulluinnarni qanoq isikkoqakkajuttarpat? Tassa piffissap ilaa ulapiffiusartorujussuupput pingaartumik ukiakkut angalasorujussuanngortaratta ilaatigut qaleriittoortarluta. Kisianni piffissaqartarpoq aamma eqqissisiartornitsinni. Ulapaarfiusinnaagaluit ukua arsariartut ullut tamangajaasa arsartoqartarpugut. Taava tassa taakku ulluinnarni qujanartumik uku allinikuugamik aamma bussertalernikuullutik, siornatigut biiliussisorujussuunikuugaluarpugut arsariaassilluta aallerlutalu namminerlu aamma pisassaqarluta. Kisianni massakkut ilikkarnikuugaat bussertussaallutik. Taanna iluaqutaavoq. Ikuala illimmi ulluinnarni qanoq isikkoqarpa soorlu ataasinngornermi sapaammut. Arlaannik skemaqarpat maleqqissaakkanik immaqaluunniit. Ullaakkut itigarnerpaasarpunga. Taava ullaakkorsiutit piareersartarpakka nukkannut, ullaakkorsiutit nukkama maattussaapput puutassaa piareersartarpakka. Taava ullaakkorsiораangama ima siniffinninnaqqittarpunga. Taava immaqa halv time innangaajarlunga taava kigutigissariarlunga itigarlunga atuartortarpunga. Taava atuarnermi kingorna angerlartarpunga qiasillugit. Arsassanngikkaangama imaattortarpunga. Taava ilinniagassat imaattoriartorpakka, marsoriartorpakka. Unami soorlu angerlarsimaffissinni imaattoq suliassaqartitaasarpusi. Suukkajuttarpat? Tassa uanga ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu erruiviumaartarpara. Taava ilaanniukkuarluta inissituusuartarpara. Taava akullerlu nuka imaattoq sapaatip akunnerikkaarlugu anartarfipput imaattoq silittarparput. Taava nammineq ilaa inerai akisussaaffigaakka nammineq inerai tuarsartarpara, tuusuartarpara, isumagisarpara. Toortuunissaa uanga nuannaasara. Illimmi suna ulluinnarni taamatut suliassatut suliarisarpigit? Immaqa ataasinngornermi pingasunngornerlu eqqaavigiartortarpara taava marlunngornikkut nerriviliortarpunga. Taava ima tallimanngornermi inera tukassimagaanga suliarisarlugulu. Taava aamma ilaatigut illit sapaammi WC asattarlugu. Okay. Angajulliit marluk taanna isumagisarpaat. Ja. Taava erniinnannguaq taakkua ulluinnarni suliarisartakkatit kisianni erniinnannguaq aamma iserfigilaassavagut. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut, meeqqat pisinnaatitaaffigaat ikiorserneqarnissartik. Tassanilu kikkulluunniit meeraagunik inuusuttuaraagunik inersimasuugunillu pisinnaatitaaffigaat ikiugassaagunik ikiugassaallutik. Taannalu ilanngutassiaq takoriartigu takanna. Ja, tassa MIO-mut tunngavigisaqarpugut inatsimmik. Taanna tunngavigalugu, tunngavitta ilagivaat siunnersuisinnaaneq, aqqutissiuineq, imaakkami MIO-mi sulianik ataasiakkaani tigusinnaanngilagut. Taavalu taamaalilluta soorlu innuttaasut, meeqqanik suliallit, aammalu akisussaassuusut, soorlu politikerinut, siunnersuisussaavugut pisariaqartitsisunik. Taavalu imaat MIO ilisimaneqarnera annertusigaluttuinnarnera ilutigalugu assorujussuaq MIO massakkut saaffigineqartarpoq. Saaffiginnissutaasartut amerlanerpaat ukununnga tunngassaqartarput soorunalimi meeqqanut tunngasut. Aammalu meeqqanut tunngasut kommunimi suliat. Ilaatigut saaffiginnissutaasarsimagaluarlutik kommunimi iluamik kommuniminngaanniit suliarinerat arriippallaarlutik imaluunniit susoqanngippallaarnerat aallaavigalugit. Taakkua saaffiginnissutaasartut aamma assigiinngitsuninngaanneerput kommuni isigalugu tassa kommunimi meeqqanik suliat tamarmik inunnut isumiinnut atuarfimminngaanniit, atuarfinninngaanniit, sunngiffinni suliassaqartuninngaanniit soorlu assersuutigalugu. Aammalu saaffiginnittartut ukuusarput nammineq arlaatigut immaqa meeqqaminnik arlaannik meeqqanilluunniit ilisarisimasaminnik iliuuseqarusukkaluarlutik qanoq iliuusissaaruttut. Taava tassa taakkua aqqutissiuuttarpagut soorunalimi suna uniffigineraat imaluunniit aporfigineraat aallaavigalugu sumut innersuussinnaanerput. Ukuusinnaapput aamma nammineq immaqa meeraralugu imaluunniit arlaannik meeraq nalunngisartik arlaatigut ikiortikkusukkaluarlugu. Imaluunniit ikiorneqarusukkaluarlutik nalornisut qanoq ilillutik taanna angusinnaanerlugu. Imaassinnaasarami ilaatigut saaffiginnissutaat assigiinngitsunik imaattutik. Qanoq aallaavilik aamma imalik. Taamaalillutik innuttap ilaasa taanna saaffiginnissut paatsiveerussinnaasaramikku sunaana uani aallaaviginiariga. Taava taamaalillugu uagut maani MIO-minngaanniit tusarnaarnikkut immaqa aamma una paatsiveerusimaarnerani ikiortarpagut, ajornartorsiut aallaavigalugu sumut saaffiginnissinnaanersut. Taamannak siunnersuinitsinni tassa una siunertaagami innuttaasut ajornartorsiummik saaffiginnissutiminnik eqqortumik siunnersorneqarlutillu ikiorneqarnissaat. Tassa tamanna meeqqat ikiorserneqarnissaannut inatsimmi kommunip tassani pisussaaffia. Taavalu saaffiginnittartut taakkua amerlanerpaat unittooqasuusimasarput, saaffiginnikkaluarlutik misigisimanngitsut ikiorneqaratik. Immaqalu aamma piffissaqarfigineqarneq taanna ilaa tusarnaarneqarluni, paasineqarluni, misigisimasannginneq ilisarnartartorujussuuvoq saaffiginnittuninngaanniit. Taava maani uagut MIO-mi piffissaqarfigalugu saaffiginnittoq tusarnaarlugu aammalu ajornartorsiutaanik ilaajaanermi soorlu ikiorlugu imaat, taanna suliarisarpara. Taamaalillutik malunnartartorujussuuvoq innuttaasut saaffiginnikkaangamik piffissaqarfigineqarlutik tusarnaarneqaraangamik aqqutissiuunneqarlutik oqiliallattarput, immaqa sianeqqaaraangamik oqimaatsorujorujussuartut malunnartarput. Immaqalu aamma nukiit kingulliit atorlugit saaffiginnittut malunnartarpoq. Annertunerusumik soorlu oqarasuaatikkut saaffiginnittut taakkua tigusarpagut. Taamaalilluni ilaa aamma malunnartarami saaffiginnittut qanoq puullaaqitiginerat, qanoq paatsiveerusimaartiginerat. Kisianni oqaloqatiginerani eqqissiartortarput, taamaalilluta aamma malunnartarpoq ingerlariaqqinnissaminnut nukissaqarnerulertartut. Uagut maani MIO-mi allatulli meeqqanik suliallit assigalugit kommuninnut nalunaartussaavugut ernumanartumik paasisaqarutta. Tassa imaakkami meeqqat ikiorserneqarnissaannut, tapersersorneqarnissaannut Inatsisartut inatsisaat malillugu innuttaasut kinaluunniit. Inatsisartut inatsisaat, meeqqat tapersersorneqarnissaannut inatsisaat malillugu innuttaasut kinaluunniit aammalu meeqqanik sullissisoq sumiluunniit sulisuuguni meeraq peqqissutsimigut ineriartornermini ulorianartorsiortup paasigunniuk taava kommunimi nalunaartussaatitaavugut. Taamaaliortarpugut aamma MIO-minngaanniit. Taamaalilluni ilaa aamma kommuni. Tassa tassaniikkami nalunaaruteqarnermi kommunimut. Kommuni pisussaavoq nalunaarutigoorniuk. 24 tiimit iluani ima nalunaarut nalilerneqassooq piaartumik nalunaarut misissorneqassanersoq. Imaluunniit imannak ernumananngippat sapaatip akunneri marluk iluani nalunaarut ernumanarpat taava piaartumik kommuni pisussaaffeqarpoq qisuariassalluni. Tassalu ukuupput meeraq iluamik paarineqanngitsoq, kaatsitaq iluamik atisaqarnani. Imaluunniit meeraq persortarneqarsimasoq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasoq. Tassa annertuumik meeraq ineriartornermini innarlerneqarsimasoq. Taakkua kommuni nalunaarutitigaangamik tassa piaarnerpaamik 24 tiimit qaangiutinnagu qisuariarfissaat. Taavalu imannak ernumananngippat taava ullut 14, tassa sapaatip akunneri marluk iluani kommuni periarfissaqarpoq iluamik meeqqap atugarisaanik misissuissalluni. Tassa makkua atukkat misissorneqartussaapput, atuarfimmi meeqqerivimmilluunniit meeraq qanoq ingerlava. Peqqissutsimik arlaatigut innarlerneqarsimappat nakorsanik oqaaseqaatit. Sunngiffimmi arlaatigut sammisaqarpat. Tamakkua tamaviisa aamma angerlarsimaffia aamma qanoq ingerlanersoq aamma misissuiffigalugu. Taavalu tassani meeqqap atugaani misissuinermi pinngitsuunngillutik aamma meeqqat ilaqutariillut angajoqqaat peqataatilluinnarneqartussaapput. Tassani misissuinermi ilaqutariit meeqqallu peqataatinneqartussaapput. Tassanilu arlaatigut aalajangikkat soorunalimi aamma isumaqatigiinnginneqarsinnaagamik ilaqutariinninngaanniit. Taamaalillutik aamma ilaqutariit periarfissinneqassapput ilitsersorneqarlutillu aamma naammagittaalliorsinnaanerminni. Qanorlu naammagittaalliorsinnaanerminni. Meeqqat aamma pisinnaatitaaffeqarput aamma nammineerlutik aamma naammagittaalliorsinnaallutik. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Imaattoq, Ikuala illit isumma tusarusuummerpara. Nunatsinni meeraqarpoq inuusuttuaqqallu ilaatigut ima ikiortariaqartut, ilaatigullu ikiorserneqanngitsoortarlutik. Illit taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa meeqqat ilaat atugarliortut ersarittarput, ersarissinnaasarput. Taava ila ersarippata soorunami ila kammalaataasut nalunngippassuit. Arlaannik ikiortarsinnaavaat. Taava angajoqqaavissaq soorunami ila akisussaaffigaa meerartik nammineq. Eqqumaffiginerusariaqarpaa soorunami aamma taanna. Qujan. Illit arlaannik isumasiorpit tassuuna, isumaqarpit arlaatigut? Okay, ajunngilaq. Taava sammisatsinnut saaqqiinnarsinnaavugut. Imaattoq. Miiti taamatut ilaqutariittut ikioqatigiillusi, angerlarsimaffissinni ikioqatigeeqqissaarlusi. Meeqqatit suliassaannik tuniorartarlugit. Qanoruna taamatut akisussaaffimmik tuniorarlugillu. Qanoruna isillutit taamatut aallartikkakkit? Eqqaamanngilara. Kisianni tassa soorunami alliartornerini. Tassa ukua angajulliit akulikikkamik mikigallarmata ulapittorujorujussuuvugut eqqarsaaterivallaarnagu. Taavalu biiliussisorujussuulluta. Akulikeriarmata immaqa tassa ulapinnarnerujussuuvoq. Kisianni allileriartornerini takusinnaajortulerpara aamma akisussaaffeqartariaqartut. Aammalu ilinniartariaqartut inilerinermut tassami aamma illup iluani ikiuuttariaqartut. Eqqaamanngilara qanga taanna aallartissimanerlugu. Kisianni tassa soorunami kittaaruusaarlugit aallartippakka siullermik inilerisassasut. Initit taakku nammineq aaqqissortassagami. Oqarfigillattaarlugit, oqarfigisarlugit immaqalu aamma sapaatip akunnera ullormit taasisarlugu. Taava tassa sivitsormat oqarfigissaarpakka namminneq nalujuinnaarpaat tassa inertik akisussaaffigalugu torersassallugu. Aallaqqaammut soorunami immaqa torersaattarnikuuakka kisianni tassa killilersimavara. Taamatut kittaarlugit taava akisussaaffiit alliartorteruusaarpagut. Taava tassami ukua aamma nukappiaraagamik, imatut tukammik ila isigisaqannginnamik. Niviarsiaqqat immaqa taakku torersaanermut iseqarnerujussuupput. Kisianni ukua soorunami aaqqissuussamik aallartitassaapput immaqa skemalioqatigeqqaarlugit. Taava biiliukkiartussavaat. Biiliukkiartornikuuaa taanna inertik. Ja. Taava uunga apereriaruma. Ilaatigut soorlu piumanngikkaluartarpisi soorlu eqiagigaluarlugit suliassasi? Soorunami kisianni uanga ineera nammineq akisussaaffigaakka ila uanga suliarisuaannarpara tukatsikkusunneq ajorpara. Kisianni soorunami ila erruivik imaanngitsoortarpara ilaannikkut. Oqarfigaangamik soorunami imaartarpara taava. Tassa uku angajoqqaamik anaana oqartarpaat tamakkorhi. Eqqaasittuarnerpaatigut tamakkuni. Akanuka illimmi arlaatigut soorlu eqqaavik iginnissaa eqiagiummertaraluarpiuk immaqaluunniit ulloqartarpit, taamaakkusunngilaarlutit? Taava eqqaaverput allaanerugallarmat nalunnginnerugakkit qanoq taava massakkut allaaneq imatut eqqaavikorput aserorami taava Allamik pitaarnikuugatta nalorlugu qanoq ilissanerlugu eqiernikuuara taamaannissaa. Taava qanoq isillugu taanna qaangerpiuk soorlu eqiagisarneq? Ilikkarpiuk? Eqqaavippoq una imaat sapernalaarpeernissaq. Taava kisianni tunniuttarpagut peeraangatsigu ammukaattarpai. Okay. Meeqqanut ajornalaarami eqqaaviga taanna peernissaq. Taava Mette, assersuutigalugu taamatut akisussaasoqarnermik ilinniartippatit taavalu ikioqatigiinnermik angerlarsimaffissi taamatut ikioqatigiiffiusorujussuulluni. Taavalu ernitik peqataatillugit taamatut angerlarsimaffiup iluani. Taakkua ullut takkukkaangata naamik, uanga ullumikkut eqiagaara suliarerusunngilakka. Illit qanoruna isillutit taakkua atatiinnartarpigit aalajangiussimasatit? Soorlu ippassaq eqqarsaatigalugu imaattoq. Pingasunngornikkunni una aamma sulisarami. Atuareeraangami. Taava toqqaannaq tassa suliartorsimagami angerlarpugut, ima, erruavik imaarneqarsimanngitsoq. Tukalaarlunilu nerrivik. Taava kisianni tassa aalajangiusimaniartarpara imaat suliassaanik arsaartornagu. Ilikkagassaanik arsaartornagu, ila ilikkartariaqarami allanik suliarineqassaqanngimmata. Taava tassa igavugut, nerivugut, imaanngilarput tassa. Aalajangiusimaniarsarivara taanna nammineq imaassagaa. Taava imaarneqanngippat tassa illutuaarneqaat tukakkaluttuinnassaagut. Taava tassa nerereeratta imaarpaa. Taanna oqaatigeriarlugu ila angajoqqaarpassuaqarpoq. Suliassaanik taava arsaartoortarlugit. Taava illit aalajangiisut taamatut, nå, taava tukassaaq. Ja, tassami. Immaqa aamma ilinniartitaanerup iluani suleriarama taanna eqqumaffiginiartarpara meeqqat ilikkagassaanik ilaatigut arsaartulertaratsigit. Tassa taanna ilikkagassarsimmassuk arsaartornaveersaarpara. Sapinngisamik arsaartornaveersaartarpakka pisinnaatillugit. Taava Ikuala illit soorlu taamatut tukattut takusinnaagukku. Taava soorlu qamuuna qanoq ittarpit soorlu? Uanga ineeriga nammineq soorlu nakkutiginerusarpara. Kisianni soorunami ila angajoqqaakka ila angerlaraangamilluunniit immaqa imaarneqarsimanngikkaangat soorunami ila nuannarineq ajorpaat. Kisianni soorunami ilaannikkoorlugama ila imaattortarpara. Toorsalertarpara imaattoq. Ja. So. Ja. Aamma qammernera kingorna ima nerriviumartuaannarpara nerillunga naammassillunga kingullerpaasarama. Taava ila ima nammineq iluartarpakka puugut takukkit tamakkualu. Taava nerrivissalillugu. Ja, taava imaattoq. Mette taanna soorlu nakkaannarfiginnissai soorlu ilaatigut angajoqqaajulluni taanna, ajunngilarmi. Ila. Taava immaqa taamaattuaqqat amerlavallaartuulerlutik. Meeqqat ilaatigut ilikkanngitsoorsinnaasarput. Taakkua soorlu Ernippit massakkut eqqaavai sapaatip akunnerani suliassatit suunersut nalunngeqqissaarpaat. Taakkua qanoq piviusunngortippat, qanoq skemaqarpisi immaqaluunniit qanoq piviusunngortippisi? Taakkua inilerisarneq imaluunniit iniminnik nakkutiginninneq taanna nammineerluni ingerlavoq. Kisianni soorunami kaammattortarparput pingaartumik angulleq, immikkut pisariaqartitsilaartarami kaammattorneqarnissaminik. Taanna piumaffiginerusarparput soorlu sapaammi. Taassuma sapaammi toorsarusunnerusarpaa. Uuma nammineq aalajangertarpaa. Uuma soorlu tallimanngornermi. Taava taassuma saniatigut skemaqarpugut aamma uagutsinni eqqartorpaat taakkua sapaatip ulluni suni eqqaavilerissanerlutik imaluunniit errugassat isumagissanerlugit. Taamaattoqarpoq. Taava aamma misilippara massakkut ukua allinermik ullut 14-ikkaarlugit inilerisittarlugit, toorsaatittarlugit. Soorlu ini stuesuerlugu asallugu, majuartarfiit sanerlugit, annertulaartumik suliassanik tunillugit. Tassa kisianni soorunami lommepengimik tunillugit. Aa, lommepenginnattarpusi. Ilaanni. Uanga kisianni nammineq akisussaaffigaara nammineq sulisarpunga. Okay, taanna erniinnannguaq aamma iserfigiumavara. Aamma taanna soqutiginarpaluk. Immikkut taanna aamma sammilerumaarparput. Illit aamma lommepengiinnattarpit? Naa, okay. Taakkua annerulaartumik tallimanngornikkut sulingaatsiartaramik uatsinnut torersangaatsiarluta taakku immakkut. Naapertuusorisatsinnik akilertarpagut. Taava aamma oqaatigisinnaavara iganeq aamma ukua nerisassat mamarisaqartuugatta. Taava aamma ingerlapparput sapaatip akunnerani ataasiarlutik kittaarlutik aamma. Taava tulleriiaallutik nerisassamik. Nererusutaminik toqqaasarlutik. Taava taanna toqqaasoq igaqataasarpoq. Taanna ingerlanniartarparput. Rytmeerutilaartaraluarpugut. Taamatut rytmeerussimagaangassi iseqqinniarneq suna ullut pikkunarnerusarpat ilinnut anaanatut? Erneqarlutit pingasut suliffinnik ulapaarlutit immaqalu aamma uit suliffimminnik ulapaarluni. Ulloq qanoq ittoq pikkunartarpat? Soorunami soorlu suliffinnik ulapissimagaanni ullut ilaanni qasusarpugut. Taava kisianni apeqqutaasarpoq aamma ukua arsariarnersut imaluunniit ilinniagassaqarnersut saniatigut allanik isumagisassaqarnerluta. Atuarfimmi ataatsimiigiartussaanerluta soorlu tamakkua ukiakkut ulapinnerujussuusarpugut. Taava tassani rytmeerunnerusarpugut. Taava kisianni ukiornerani pisussaaffigut aallarteqqittarpugut. Okay. Ja, erniinnaq uterfigeqqissavassi ilanngutassiamut takoqqilaassaagut. Maanna ilanngutassiaq takusassarput, ilaanni immaqa nalunngikkaluarlugu pisinnaatitaaffeqartoq ikiorserneqarnissamik aamma ikiorneqarnissamut, ilaanni ilaqarpugut imminut pisuutinneq aammalu kanngusunneq peqqutaalluni ikiorneqarumanngitsoorneq. Tamanna pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu takanna. Skyld og skam er to grundfølelser. Det er nogle af de vigtigste følelser, vi har som mennesker. Når man bliver født, så er man født faktisk i stand til at føle. Man kan blive bange, man kan blive ked af det, man kan blive vred, man kan føle skam. Og man kan selvfølgelig sige, efterhånden som man udvikler sig, så bliver fornemmelsen af ens egne følelser stærkere. Og det gør de faktisk, fordi at man har sine forældre til at spejle det, man føler indeni. Hvis man for eksempel er ked af det, så vil forældrenes ansigtsudtryk ofte skifte, sådan at barnet ser sin egen følelse i sine forældres ansigt. Og tit så gør forældre også det, selvom det er en lille bitte baby, så sætter de også ord på. Så siger de for eksempel: "Nå, er du ked af det? Aliasuppit?" Altså, at de bruger faktisk termer for de følelser, som vi har. Og på den måde er det noget, som vi er født med, og det starter simpelthen helt fra grunden af, at vi er i stand til at føle. Skyld og skam udvikler sig på samme måde som vrede og som frygt og, ja, glæde i det, man kalder i samvær med andre mennesker. Der kan ske det i det tidlige liv også, at et barn oplever måske at få at vide, at man ikke må være vred, man ikke må vise vrede eller aggression, man må ikke være ked af det, man må ikke være bange. Og det betyder, at man faktisk får den opfattelse, at når jeg føler vrede, eller når jeg bliver bange, så er det en forkert følelse. Så på en eller anden måde, så sker der det, fordi følelser er en form for indre kommunikation. Det er vores egne signaler til os selv om, hvordan vi har det. Så sker der det, at hvis jeg så føler vrede, når jeg har fået at vide mange gange, at jeg ikke må vise vrede, så føler jeg, mig forkert, så føler jeg, at det er en forkert følelse. Og så kan jeg faktisk begynde at skamme mig over den følelse, fordi skam er også en helt naturlig følelse, som bliver trigget af, at man har gjort noget forkert, eller man føler, at noget er forkert, noget er galt. Så det vil sige, det er vigtigt, at man som forældre spejler børnenes følelser, men også respekterer, at børn kan være vrede, og børn kan være kede af det, og børn kan være bange. Og det er en del af det at være menneske. Så det er alle sammen meget vigtige følelser, som vi bruger. Både som en, som jeg sagde, som en indre kommunikation til os selv. En fornemmelse af, hvor er jeg henne lige nu i den her situation med det her menneske. Men også en form for kommunikation udad til, så andre også kan nå at opfange de følelsesmæssige signaler, som vi sender afsted hele tiden. En af de, kan man sige, de største problematikker som voksen i forhold til at føle skam, eller noget af det, der kan ligge til grund for, at vi kan føle stor skam og skyld, og man siger sådan lidt i hverdagssprog, at jeg har konstant dårlig samvittighed, for eksempel. Det tror jeg, rigtig mange kan genkende. Det kan ofte bunde i, at man for eksempel har været udsat for tidlige traumer, og en af de traumer, som vi i hvert fald her i vores land kender til, er seksuelle overgreb i barndommen. Og når man bliver udsat for et seksuelt overgreb af en tillidsperson, det vil sige, det er en voksen, som man har tillid til, så sker der det, at man i den situation føler skyld over det, der foregår. Og når man føler skyld, det vil sige, at man har gjort noget forkert, så føler man også ret hurtigt, hvis ikke lige med det samme, skam. Og hvis man enten oplever flere traumer, men også mangler korrekt spejling af ens følelser, så vil man have en fornemmelse af konstant at gøre noget forkert eller at være forkert. Og på den måde vil, kan man sige, kan netop tidlige traumer være årsag til, at man som voksen har en mere eller mindre konstant følelse af skam og skyld, men også en følelse af værdiløshed. At jeg ikke er noget værd, så hvem vil gøre noget for mig? Hvem vil gøre noget for et menneske, som ikke har nogen værdi? Så det kan blokere for rigtig mange ting som voksen. Altså det, at voksne føler det for svært at bede om hjælp, kan ofte godt relateres til, at man føler skam. Man føler skam ved, at man ikke er god nok, enten som forældre eller som menneske. Man føler skam over, at man ikke kan leve op til, kan man sige, til sin forældrerolle. Og det betyder så, at man i den situation faktisk bliver magtesløs. Altså man bliver magtesløs af sin egen skam, over sin egen skam. Og man kan sige, når jeg siger det, så lyder det som om, at tingene foregår meget bevidst, men det foregår faktisk meget ubevidst. Så på den måde står man i en situation, hvor man dels ikke kan handle, altså man bliver handlingslammet, og samtidig er man ikke helt klar over, at det er det, der foregår. Og samtidig så kommer man til at være i en situation, hvor tingene, sådan, følelserne individuelt forstærker hinanden, så man, hvad kan man sige, så man sådan kort sagt ikke gør noget. Og man kan sige, det der kan være problemet, det er jo så for eksempel, at hvis ens barn har brug for hjælp, så skammer man sig måske over, at man ikke har gjort det godt nok, fordi det må jo være det samme. Hvis mit barn ikke har det godt og har brug for hjælp, så handler det måske om, at jeg ikke er god nok. Og jeg tror ikke, der er ret mange forældre, som har lyst til at komme hen til et sted, hvor man kan få hjælp, fordi man tænker, at grunden er, at man, ja, ikke har gjort det godt nok som forældre. Jeg tror også, der er mange forældre, som på en måde er blokeret i forhold til at bede om hjælp, som i deres egen barndom ikke har oplevet at blive hjulpet, og måske har haft forældre, som ikke har vidst eller ikke har haft mod til at bede om hjælp. Så på en eller anden måde, så kan man sige, så er det også en form for aflæring, altså det er det, man kender. Og man kan sige, der er også nogle gange, især i mindre samfund, har det en funktion, at vi beskytter hinanden, vi passer på hinanden, vi siger ikke noget til andre, fordi det er også en måde at overleve på, og det er også en vigtig overlevelsesstrategi. Men man kan sige, det er i hvert fald en måde også at se det på, hvorfor der er nogle forældre, der ikke beder om hjælp, som jeg synes er en vigtig pointe også. At de ved simpelthen ikke, hvordan man skal gøre. De har ikke selv oplevet det som barn. Hvis man skal overvinde skyld og skam, som jo, som jeg har nævnt, er to meget hæmmende følelser, blokerende følelser, så skal man for det første være klar over dels, at skam er en naturlig følelse. Skyld er også en naturlig følelse. Og nogle gange, så lader man sig styre af de følelser, man har, så man faktisk tror, jamen, når jeg skammer mig, jamen, så er det, fordi jeg har gjort noget forkert. Men nogle gange er følelsen bare en følelse. Det har ikke noget med virkeligheden at gøre. Så jeg tror, hvis man kan hjælpe sig selv med at tænke højt, og måske også sige det højt til sig selv, jamen, siden jeg skammer mig, er det så, fordi jeg har gjort noget forkert? Og så håber jeg, at de fleste forældre kan sige til sig selv, nå nej, jeg har ikke gjort noget forkert. Har jeg grund til at føle skyld? Nej, jeg har vist ikke grund til at føle skyld. Og jeg tænker, hvis man synes, det er svært at svare på de her spørgsmål selv, så synes jeg, at man måske skulle spørge en, man kender rigtig godt, eller måske spørge sine børns lærere eller nogle andre, som man tænker, man har tillid til, og sige, når jeg står i den her situation med mit barn, og jeg føler konstant skyldfølelse, er det rigtigt? Altså, har jeg grund til at føle skyld? Og så vil man forhåbentlig blive spejlet, som ligesom da man var et lille barn, havde behov for spejling og sige, nej, du har da ikke gjort noget forkert. Så på den måde vil man få afstemt følelsen, så den passer bedre til virkeligheden. Altså, jeg vil for eksempel også kunne føle mig svigtet, hvis en veninde ikke dukkede op til en aftale. Og jeg ville måske have nogle tanker om, at nå, hun gider nok ikke være sammen med mig, og det er måske også fordi, at jeg sagde det der forleden dag. Men hvis jeg så skal prøve bare at forholde mig til det, jeg føler, jeg føler mig svigtet, så kunne jeg sige til mig selv, jamen, har det noget med virkeligheden at gøre? Svigter hun mig, fordi hun ikke kommer til en aftale? Der kunne man selvfølgelig godt sige, ja, sådan kunne man godt se det, men man kunne også sige, nå, jamen, det kunne også være, at det er fordi, at hun er blevet forhindret i at komme. Men det er jo ikke det samme som, at hun svigter mig. Men min følelse bliver så stærk, at jeg næsten bliver, hvad kan man sige, styret af den. Og det vil også sige, at jeg tænker nogle tanker, som måske heller ikke har noget med virkeligheden at gøre. Så på samme måde kan skam og skyld også blive så forstærkede følelser, at de på en eller anden måde fylder mere, end hvad de behøves. Og faktisk kommer til at forhindre os i at tage nogle vigtige skridt i vores liv og i vores børns liv. Ilanngutassiamut qujanaq. Massakkut Miiti, qanoq sukkut pingaaruteqartigiviuk taamatut perorsaaneq, immaqa uangalumi ila, aamma apersuisutut ilinniarfissanik ulikkaartutut misigisimavunga perorsaariaatsip iluani. Qanoq siunnersuuteqarsinnaava imaluunniit sunaana pingaaruteqarnerpaaq tassani taamatut perorsaaninni? Immaqa alloriarnissaq taanna, sivisuumik eqqarsaatigisarsimavara. Taavalu aamma inunnik allanik soorlu naalaarniartarlunga, tusarnaarniartarlunga, qanoq iliortartut isumassarsiorfigisarlugit. Tusarniartarlugit, nukappiaraapput, ilinniartitassaapput, perorsaanermut ilinniartitassaapput naqqaniilli. Taava tassa tusarnaarniartarlunga. Kisianni una immaqa pingaarnerpaavoq aalajangiussigaanni piviusunngortinnissaa. Taavalu nakkaannernani. Soorlu soorunami aallaqqaammut ilinniaqqaartussaagamikku immaqa iluatsippallaarnavianngilaq. Taavalu immaqa perusutagut pinavianngilagut toqoqqissaassaaq. Kisianni namminneq taanna alloriarneq aamma tigoqqaartussaagamikku misileraqqaartussaallugulu. Tassa imaattoq suliai naammaginiarsaralugit. Taanna pingaaruteqarpoq. Inersimasutulli suliaqarnavianngillat kisianni tassa namminneq qanoruna. Pisinnaasartik aallaavigalugu torersaasussaappat imaluunniit sulisussaapput. Taavalu aamma imaattoq uteriinnissaq aamma nakkutigilaartuarlugu, uterfigeqqilaartuarlugu, eqqaasittarlugillu taakku. Nakkaannannginnissaq. Soorunami aamma ukiuani naleqquttami immaqa suliassittarnissaat. Soorlu allersuutigalugu Akanukaaqqap erruivik imaarneq ajorpaa. Tassa inoramigit ila ilioraasinnaaginnami. Aatsaat tassa allilaaruni immaqa ikualakka aallarpata. Taakku suliarisalissavai. Qilanaariviuk aallartinnissaa? Imaattoq. Taamatut angajoqqaatut ila, tassami massakkut ikualami saariarutta oqarputit aatsaaginnaq, nammineq taakkua akisussaaffigivatit aningaasat massakkut 10. klassiuvutit, taava qanoq aningaasat taakkua illit massakkut isertippigit? Tassa pingasunngornikuuara aviisinik agguaasarpunga. Taava qanittumi tassa anaana oqarami ila katersisussanngorpunga ila AF-issertussaavunga. Taava nammineq lommepengit isumagisussaavakka. Taava sapaatikkut Pisiffimmi sulisalerpunga. Sapaatip akunnera kingulleq aallartippunga. Taava qanoq taava nammineq tassa isumagisussaariarakkit katersisussaallungalu ila paasigakku atorfissaqartillugillumi taava aallartilluarnerpunga. Ja. Taava akissarsiatit tamaasa toqqortarlugit. Isumaqatiginikuuvugut immaqa soorlu 1000 sinnerluguluunniit toqqortarlugu taava nammineq ila atuisarami ilaanni atisat nuannarigakkit aamma. Taava qanoruna. Isumaqatiginikuuvugut immaqa 1000 toqqortassallugu. Imaattoq, sumununa AF-isseriassamaartutit? Costa Rica. Costa Rica. Kakka. Qanoq ippa taamatut ila nammineq katersaqarlutit aallangaalerputit, suna qilanaarinerpaaviuk? Tassa uanga siunertarivara nammineq ila siunissara ila qanoruna. Kulturinut nutaaq ilikkartussaavara, aamma soorunami oqaaseq nutaaq. Taava ila nammineq inuttut nukittorsaatigisussaavarput sapiinnerulertussaavunga taanna qanoruna. Siunertarineruara uannut iluaqutaasussaagami ila. Akanukaaq illimmi suna siunissami takorloorpiuk imaluunniit suna kissaatigiviuk illit? Massakkut ikualaq ila ingerlasoorami taava anaanakkut spillekassakkaangama nerrivilioqqusarpaanga. Aali immaqa marlunngornikkut ima sisamanngornikkaluarpat ima sulitittarpaanga. Taava, taamatut, tamakkuninnga illit arlaatigut assigiinngitsunik suliaqartarlutit angerlarsimaffinni. Taavami siunissami illit suna kissaatigiviuk soorlu angajut aallartussaavoq illit taava sorusuppit? Spillernerusulerpunga. Imaattoq. Miiti taamatut ila ernitit ilagalugit massakkut isersimaqaatit. Aamma uanga nammineq tusarnaarlugit tusaallugillu. Taamatut akisussaaffeqaqqissaarneq. Illit anaanatut, qanoq ippa taamatut erninnik perortitsillutit? Aamma tulluusimaarnermut aamma akoqarsimassaaq. Taamatorsuaq eqqarsaatiginngikkaluarpara pisussaaffittut tassa isiginerugakkit akisussaaffittullu. Kisianni taava immaqa saaffigiiaarlusi eqqarsarpara imminut. Nå, immaqami taamaappoq. Tassa eqqarsaqqaaraluarpoq allanulli ilaqutariittut immaqa illuta. Kisianni eqqartuleriaratsigu soorunami aamma tanngassimaarnarpoq qanoruna. Tulluusimaarnarpoq. Ima taamatut sulisarnera aamma iluaqutigilarneri pingaartumik. Malunnarpoq. Malunnarpoq taakku. Qanoruna. Nammineersinnaaleriartornerit takusinnaallugit. Taava imaattoq. Taanna oqaatigereeraluarpara ilaa qanoq aallartittoqarsinnaanersoq. Taanna immaqa arlaannik siunnersuummi naatsumik taasaqarsinnaavugut soorlu immaqa ilaqarpoq aallartikkusuttunik. Suna siunnersuut naatsumik atorsinnaaffiuk? Uagut aallartissutiginikuusarput skemaliorisi sapaatip akunneranut. Meeqqassi suliassaat allattorlugit ullullu suut suliarissaneraat. Taakku aallartissutigineqarsinnaapput. Taavalu aamma ullut tamaasa suliarineraat nakkutigalugu. Qanoq, uteqqiaffiginnaavillugu. Taamaallugu tassa biiliukkiartussavaat. Tassa taanna skema aallartissutigalugu iluartarpoq. Aammalu oqaloqatigiissutigilaarlugu. Nassuiaallugit uani illit imatut iliussaatit. Okay. Imaattoq. Ikuala illimmi arlaatigut soorlu ilaqutariinnut immaqaluunniit inuusuttoqatinnut arlaannilluunniit oqaaseqarusuppit naggasiiginnitsinni? Anaana naalattassavarsi. Iluaqutaasorujussuuvoq. Nammineq malugisinnaavara ila alla ilaqutariinnut meeqqallu takullugu ila immaqa taama uattut susoqarfeqatigiinngitsut takullugit soorlu eqqarsarnalaarsinnaavoq. Immaqa siunissami taakku immaqa sussappat. Taamaasiunngikkunik qanoq ilikkassava. Tassa. Malittaarluni iluartorujussuuara taamatut skemaliornikuupput. Taava. Anaana oqaasiinnaalattassavasi. Ilaquttallu oqaasiinnaalattassavasi. Yes. Illit arlaatigut oqaasissaqarpit naggataatigut? Naa. Naa, okay. Imaattoq. Qujanarujorujussuaq tamaani pulaarsinnaagatsigut. Ja, aamma ilikkarfissanik ulikkaavippugut taamatut tusarnaarninnut uanga. Tamaanga aallakaatitsinera naalerpoq. Angerlarsimaffinni aammalu kisianni eqqaamallugu ikiorserneqarnissamik taavalu akisussaassusermik tigusiffigineqarnissamik tamatta pisinnaatitaaffeqaratta ikiorneqarnissatsinnut. Tamassi unnuk naalluarniarisiuk, ullukinnersiorluarniarisi aammalu juullimi pilluaritsi. Takuss. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat ikiorserneqarnissartik aammalu akisussaaffigineqarnissartik. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut.